Azul a Leqbayel. Azul fell-awen a tarwa n leḥlal. Azul fell-awen ay imeɣnasen n tmurt. Azul fell-awen a Leqbayel, anida ma tellam. Nekkini s isem Ḥedduc Zellal. Deg wasmi i tqeddceɣ, di leɛmer manqueɣ le respect i yal aqbayli. Sɛiɣ ɛeddant 1000 les vidéos, jamais nniɣ-d yir awal déplacé. Ass-agi ad d-iniɣ awal akken i tessnem d lɛebd yellan d uɛqil, s tegmat, s tegmat, supprimiɣ akk ayen yellan. S wawal n ssmaḥ i wudem, i wudem n tmurt taqbaylit, ruḥeɣ-d ar tegmat, ruḥeɣ-d ad nekkes lbaṭel ɣef tmurt taqbaylit d wayen iḍerrun di tmurt taqbaylit. Nekkini, s imendad-iw, s ṣṣwab, s tmussni, s leɛqel d lmeɛqul, ad ḍelbeɣ akk wigi ixeddmen sridat. Ma yella win i yettɛissen lḥaǧa, ad tt-nefrut s yergazen. Argaz ar wergaz, tudert n privé ad teqqim weḥd-s, ad nexẓer tumendad n teqbaylit. Han, i nxeddem akka, mačči d ayen ilhan. Mačči d ayen ilhan, mačči d udem i d-nettak i teqbaylit, d lekdeb. D acu ara wen-d-iniɣ? Ma tesɛam leɛqel d lmeɛqul, ar muqlet i tmurt taqbaylit, aṭas n yiɛdawen i tesɛa. Tamurt taqbaylit terɣa, tamurt taqbaylit rwan imrar lɣaci. Mačči d wagi d ṣṣwab i wakken ad nessefṛeḥ iɛdawen. Nekk ur ken-sɛiɣ ara d iɛdawen-iw, a wigi ixeddmen sridat. Di leɛmer i ken-id-bdireɣ, lukan ur d-tnudam ara. Nekkini, ma s lǧiha-w, ma tjeɛlem nekk d win i t-iḍellun, ur lliɣ ara d win i t-iḍellun. Nekk ad ḍelbeɣ, akka publiquement, i wid i d-ismuzguten, ama d Mass Ɛmiruc, mačči d tugdi, jamais, d leḥzeb. Mačči d tugdi, ay atmaten, d leḥzeb i ttḥezzibeɣ. Nekk tugdi ur tt-sɛiɣ ara, lxaṭer luleɣ-d i wakken ad nnaɣeɣ. Luleɣ-d d aqbayli, iṛebba-yi Lwennas Meɛtub, fkiɣ-d udem-iw. Ma yella win i yi-yettayasen lḥaǧa, ma yella win menasiɣ, ma yella win i tɛeddaɣ, ma yella win yebɣan ad inadi lḥaǧa ar ɣur-i, ur ffireɣ ara. Ad nfiksit, ad nsiwel i yergazen, i lɛeqqal, ad neqqimet gar-aneɣ, ad tt-nefrut gar-aneɣ. Ayen yellan d ammus gar-aneɣ, ad t-nessired gar-aneɣ. Wagi d amisaj umendad n teqbaylit, umendad umussu n Tefrariman, umendad n Mass Aselway Ferḥat Mhenni, mačči d ssebba-w nekkini i s ara yaweḍ, ara awḍent temsal i yettimɣuren aṭas. Alors, nekkini d amdan ay arrêté, qui va arrêter ces hémorragies. L'hémorragie mačči s ssebba-inu nekkini. Nekkini ad d-fkeɣ i wudem n teqbaylit, i win iḥemmlen d ṣṣeḥ taqbaylit, i win yeccḍen, yenna-yak Lwennas deg wawal-is, d tagi kan la justice i ssneɣ di teqbaylit. Win iɣelḍen ad as-neɛfu, ur yeksan ḥedd lɣerḍ-is. Win ixedɛen ad as-necfu, ad t-nessemlil di lfeɛl-is. Ay atmaten, ma yella win i ḍelmeɣ deg-wen akk, d imdanen i nella, win ḍelmeɣ, surfet-iyi. Ma yella d wid i yi-iḍelmen, nekkini s lǧiha-w surfeɣ-awen. Ma tebɣam ad nqeṣṣret gar-aneɣ, ad nessawel i yirgazen. Tamurt taqbaylit llan yirgazen, llant tlawin. Bon, azul fell-awen ay Imaziɣen, anda ma tellam, a Leqbayel. Bon, Ḥedduc Zellal-agi kana, ixdem-d la vidéo ass-agi kana, la wen-yeṭṭalab ssmaḥ, Ɛmiruc, a Dda Ḥmed. Nekk icebbi Rebbi, smeḥt-iyi ɛla kulli ḥal, nekkini bɣiɣ ad waliɣ l'union i merra gar Leqbayel. Parce que aṭas i yeccḍen, u yerna ad d-uɣalen akk. Ilaq-aɣ ssmaḥ ay atmaten. Akken s-yenna Lwennas, win iḍelmen ad as-neɛfu. Bac ad wen-d-iniɣ, ur ssineɣ Ḥedduc-agi, ur ssineɣ Dda Ḥmed, ur ssineɣ Ɛmiruc, ssneɣ-ken à travers les vidéos-nwen. Ḥemmleɣ-ken i merra. Nekkini ur ɛdileɣ ara kan d wigi kan i yeddan d les faux musulmans-agi kan. Parce que les faux musulmans-agi weɛrit. Bac ara wen-d-iniɣ, Ɛmiruc, a Dda Ḥmed, isem-is, Ḥedduc-agi n At Zellal. Icebbi Rebbi ad teqqimem gar-awen, msamaḥet, telha tegmat, xedmet une soirée ma yella dans un même pays tzedɣem, neɣ msawalet. Aw, ncallah tagi d taneggarut. Ulac win ur nḍellem ara. Ɛni ḍleb-awen-d ssmaḥ. Fakk awal la vidéo-ines, la d-ihedder meskin seg wul-is, franchement. Mačči, yeɛni, il n'est pas hypocrite, la wen-d-iṭalab ssmaḥ seg wul-is. U balak ma iḍlem-iken, kenwi labudda ad tsemḥem a Dda Ḥmed, surtout keččini tesɛiḍ ul yelhan. Ɛla ḥsab les vidéos-inek, ma Ɛmiruc daɣenni, wellah ar k-ḥemmleɣ, ar k-ssupportiɣ si zik. Bon, yelha ssmaḥ gar-awen i wudem tamezwarut, les martyrs akk yemmuten. Lwennas Meɛtub alamma d Mulud Mɛemmri, akken llan i merra. Tis tnayen d leqder daɣen ameqqran i Mass Ferḥat Mhenni. Ad ken-iwali temsefhamem, ad tferḥem cwiya. Donc, ssmaḥ gar-awen ay atmaten. Aql-aɣ akk d atmaten, l'union telha, nekkni neččur d iɛdawen. Ur sɛiḍ wid aɣ-iḥemmlen, donc win ara iḍelben ssmaḥ ilaq ad s-nsemḥet. D acu ara wen-d-iniɣ? Ǧǧiɣ-awen talwit, semmḥet-aɣ toujours ma neɣleḍ, balak ur ilaq ara ad d-nehḍer, ur ilaq ara ad d-nessekcem iman-nneɣ, mais ur sɛiɣ d acu d-nenna n wayen n diri. Tanemmirt-nwen, ar abrid nniḍen, ncallah, ad d-ifk Rebbi ayen yelhan i Leqbayel i merra, ncallah ad msefhamen Leqbayel i merra anda ma llan. Ncallah ad msefhamen Imaziɣen i merra anda ma llan, u ncallah Leqbayel nihna yellin les portes i Imaziɣen i merra au monde entier. Tanemmirt-nwen.